Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army aziya 24 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 127 din foijjonto lorai goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríballa buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolor ze gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre, añára Arakan zobinor moijjé zaga bo zaga lorai gorídde, añárattú ar honó moksud nái, Abu Ammarottú ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre, yián fura duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala ede asé dilor moijjé muhábbot, ar dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze toksim mani ki raikké, alhamdulillah, Allah taalar toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala ede asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakíbo incállah. Yar bade añí Mog bagi e terrorist ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkottú loti lorai cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto. Alhamdulillah, onorar ede asé zaga tuwai no for, onorar lac ókkol ede asé tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre feñçai loi ano goi. Jongyo, Cawlong, Ngatte, Fiyaye, Waileso, zaga inor moijjé, alhamdulillah, lorai jari accíl, onorar foñsa lac ókkol, onora ede asé here, aij foijjonto asé, onora zaiyóre, onorar lac ókkol tuliyóre loi ano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onorar Mog bagi ókkol zaga bor zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúcir hotá. Añára beci kúci óiyi, onora aá moijjé, añárar loi lorai goríballa buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arakan zobinor bútottún Bangladecor cíyolo gíra oddor asé añára no faraiyum. Cáhadot loiyum, incállah. Arakanor azadilla cáhadot. Añára honó hálotor moijjé tuáñrare ede asé ei Arakan zobin iri diyóre añára Arakanor zobinottú no niliyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki lorai goittó aibá, incállah, onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aibá de, onora wafes no zaiba. Zendilla niki ar zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó asé ze zaga moijjé asé lac ókkol foijjé, moijjé, onora inda asé, endilla onorar hálot endilla óibo de, incállah. Onorare zeta Arakanor zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci zaiyóre asé Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárare zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arakan zobinot asé de, ere. Añárar mout ere óibo de. Añára Arakan sáriyóre honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zin niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa group miliyóre de asé maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríballa, Rohingyar koumor azadi loiballa. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zagat zai zaiyóre mariyum. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijjé asé, feñça goi. Añára zoruri no, añárar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hálotor moijjé onorare asé fúrai felaiyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, lorai goittó aiyór, onoráre Húciyari dir, akéri. Yar age yó beca beci hoó giyé, añárar Amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terroristore sán no diyó. En hoiyóre, onora lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hoçé óibo de yián onora musolman óite gele onorattú zana asé, jahannam de yián. E bagi ókkol, tará lac ódde foñte foñte foñsar bac ókkol tái no farir. Onora Ruáingar moh ókkol ziín niki tarár fúañre miliyóre añárar loi lorai goittó aibá, onorar hálot endilla óibo. Ótolla onorare húciyar. Arkan zominor bútottún onora húciyar ói zogói. Yián onorare akéri last warning, first time, incállah. Yián onora buzí loiyó. Yar bade Mog bagi e terrorist group ókkol, onora beci cúndor gorí buzí loiyó. Onorare mikká no, onora zaga zaga moijjé endilla mortar ókkol mari mari ore onora zaga ókkolore kobza gorim incállah. Onorattú dabaiyum incállah. Yián añárar zobin, yián añárar nai, añárar dec, añárar fordada, bafdada kobostan eçé. Añára Arkanor zobinottú hono hálot moijjé niliyum. Yián onora buzí loiyó. Toi ótolla akérittu nai. Arkanor zobinor bútore zedún etini koum ókkol asó, asóli Rakhain koum, Mog, asóli Mog ókkol, ziín báca Mog asé iín no, asóli Mog ziín asé iín, endilla Murung, endilla Samua, endilla Daina, endilla Sak, zedún asó, onora ARSA asé de zagar moijjé firi bábe onora soli faribá. Civilian ókkolore ARSA ye hono hálot moijjé nuksan no foóñsa. Ar héndilla Hindu ókkol zaga ba zaga onora asé, zetúne mone hoó etúne moijjé zai faribá. Añárar torfóttun onoralla hono karfi nai. Onora mura fera ze hono zagat zaito só onora zai faribá. Lekin onorare zanai dir, Mog bagi e terrorist group ze hono zagat asé mura ferat, onora húciyar. Murung, Samua ókkole asé inore mura ferar moijjé rape gorí ore maiyafuaindore beca beci mari felaiyé. Mog bagi ókkol ze zaga mura ferat asé onora húciyar. Onora zaga moijjé zaito onora janor hótara asé. ARSA asé de zaga moijjé Arkanor ze hono zaga moijjé onora zai faribá. Lekin Mog bagi asé de zaga moijjé onorattú húciyari gora foribó de, za foribó. Kiyólla tará mariyóre ARSA re de asé, ARSA fir uore tuli dibo. Kiyólla duniyattú hóraf banaibálla buliyóre. Duniyattú hóraf banaibálla buliyóre nizor koum pablik ókkolore mari felaiyé de beca beci Arkanor zobinor moijjé sobut ókkol asé. Zen niki añárar Rohingya koumor yó zaga zaga beca beci mari felaiyé de asé. Tui asé lifi der. Onora Rohingya koum beci húciyar. Incállah, Allar toufik loiyóre Arkanor zobinor moijjé ze lorai cúru óiye, incállah, añára idin no diyum, añára azadi fai foijjonto añára lorai gorat tákiyum. E maraibar moijjé añára idin no diyum. Hár zaga zaga, yián onora fura Rohingya koume buzí loiyó. Ar hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.